Yıldız Taşı'na hoş geldiniz. Türk ordusu ya da Türk Silahlı Kuvvetleri denince aklımıza pek çok şey gelir. Sadece bizim değil, dünyanın pek çok noktasında pek çok kişinin aklına pek çok farklı kelime gelebilir şüphesiz. Ancak belki de artık bu kelimelerden birisi olması gereken sembolizm, aklımızda yer eden o kelimeler arasında genellikle yer almaz. Oysa ki Türk Silahlı Kuvvetleri, geçmişten günümüze yapılan operasyonların arasına ince mesajlar yerleştirmeyi sever. Tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri demek, koskoca bir ordu demek. O yüzden de bir mesaj verilmesi için yaşanması gereken olayların da büyük olması gerekiyor. Bu yüzden de anlatacağım mesajların sayısı az. Ancak bu videodaki o ince detaylar yalnızca benim hatırladıklarımdan ibaret. Siz de hatırladıklarınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Zira aklımın bir köşesi unuttuğum şeyler olduğunu söylüyor, ancak tek kalemde hepsini hatırlayamadım. Kıbrıslı Rumlara şarkılı yanıt. Benim yaşım Kıbrıs olaylarını ilk ağızdan anlatmaya yetmese de Kıbrıs'ta neler olup bittiğine dair çok şey okudum, çok şey izledim. Bunların arasında aklımda en çok yer edenlerden birisi şu an anlatacağım detay. Zira o dönem saldırı altında olan Kıbrıslı Türkler ana vatandan yardım bekliyor, ancak Türkiye maruz kaldığı büyük baskılar ve tehditler nedeniyle duraklamak zorunda kalıyordu. Türkiye geciktirildikçe Kıbrıslı Türkler her gün daha zor bir güne uyanıyorlar ve direnme gücünü giderek daha fazla kaybediyorlardı. Bunu bilen Rumlar, Kıbrıslı Türklerin bekledikleri Türkiye'nin asla gelmeyeceğini düşündükleri için hem mücahitlerin moralini bozmak hem de onlarla alay etmek amacıyla radyolardan Zeki Müren'in "Bekledim de gelmedin" şarkısını çalıyorlardı. Şarkı sözleri şöyleydi: "Bekledim de gelmedin, sevdiğimi bilmedin, gözyaşımı silmedin, hiç mi beni sevmedin?" Rum radyosundan Türkçe çalınan bu şarkının mesajı açıktı. Ancak bu mesaj, gelmeyeceği düşünülen Türk ordusu karaya ayak basarken radyolardan yükselen bir başka Türkçe şarkı ile yanıtlanacaktı. Türk ordusu denizden ve havadan dalga dalga Kıbrıs'a girerken radyolar Yaşar Özel'in "Bu kadar yürekten çağırma beni" şarkısını çalıyordu. Ve o şarkı şöyle diyordu: "Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim." Türk ordusu bir gece ansızın gidip Kıbrıslı Türkleri bir katliamdan kurtarırken, bugün bile yapılan operasyonların habercisi olarak kullanılan "bir gece ansızın gelebilirim" işte böyle giriyordu askeri terminolojimize. 72 uçak. Bundan belki de 10 yıl öncesine kadar sınır ötesi operasyon nadiren duyduğumuz bir tanım olsa da bugün bu tanım fazlasıyla aşina olduğumuz bir ifadeye dönüştü. Artık terörle mücadelede savunmadan ziyade taarruz yöntemini benimseyen Türk Silahlı Kuvvetleri, son yıllarda dünyada yapılmış olan birkaç büyük operasyondan üçünü tek başına Suriye'de yaptı. Bu harekatlardan ikincisi olan Zeytin Dalı Harekatı'nın başına da yine anlamlı bir ince mesaj iliştirildi. Suriye'de yaptığımız ilk sınır ötesi operasyon olan Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit düşen 72 askerimizin her birisinin anısına bir F-16 havalandı. Ve 72 savaş uçağı ile terör hedefleri onların adına yerle bir edildi. Üstelik bunun yapılma nedeni tamamen sembolikti. Zira bir komutanın ifadesiyle yaklaşık 4000 km² bir alana sahip olan Afrin için 72 uçağa gerek olmadığı gibi, o kadar küçük bir hava sahasında bu kadar çok, bu kadar hızlı uçağı bir arada uçurabilmek ve aynı anda koordine edebilmek büyük bir maharet gerektiriyordu. Ve Türk Hava Kuvvetleri bu zor görevi şehit arkadaşlarını anmak için büyük bir başarı ile yerine getirmişti. 18 Mart Zaferi. 72 savaş uçağının taşıdığı anlamlı mesajla başlayan Zeytin Dalı Harekatı bir başka ince mesajla sona erdi. Zeytin Dalı Harekatı en başından itibaren yavaş ilerliyor, sivil kayıp olmaması konusunda çok dikkatli davranan Türk Silahlı Kuvvetleri, nakış işlercesine sakin, yavaş ve temiz bir operasyon yürütüyordu. 2 ay süren bu operasyon sırasında ciddi bir kesim neden bu kadar sürdü diye sorarken, çok az kişi ordumuz ilçeyi alıp zaferini ilan etmek için 18 Mart'ı bekliyor olabilir mi diye soruyordu. Tam olarak da öyle oldu. 18 Mart Şehitler Günü'nde
Türk ordusu Afrin'de terör örgütünün sözde yönetim binasına Türk bayrağı astı. Peki 18 Mart'ın önemi neydi? Tabii ki unutulmaz Çanakkale Zaferi'nin elde edildiği gün. Ordumuzun değerli komutanı sözde yönetim binasına Türk bayrağını asarken şöyle diyordu: Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 18 Mart Şehitler Günü'nde yüce Türk milletine ve şehitlerimize armağanıdır. 2783 şehit. Biz her ne kadar dünyada yapılan son büyük askeri operasyonlara imza atmış olsak da, Rusya-Ukrayna savaşından önce son yılların iki devlet arasındaki tek gerçek savaşı olan Azerbaycan-Ermenistan savaşı, dünyaya yeni dünya düzeninde savaşlarda nelere yer olduğunu ve nelerin kaybetmeye mahkum olduğunu göstermesi açısından bambaşka bir sayfa açmıştı. Kardeş ülkemiz 30 yıldır işgal altında olan topraklarını bir bir kurtarırken yine kahramanlar can verdi yurdu yaşatmak için. Azerbaycan topraklarını kurtardıktan sonra ilan ettiği zaferini kutlamak için 10 Aralık 2020'de bir zafer geçidi düzenledi. Bu törende Azerbaycan ordusunu eğiten ve her zaman desteğini açıkça ifade eden Türkiye yine anlamlı bir mesajla kendisini gösterdi. O güne kadar savaşta şehit olan 2783 Azerbaycan askerinin anısına Türk Silahlı Kuvvetleri 2783 askeri ile geçit törenine katıldı. Bu ince davranışın mesajı netti. Kardeş ülkesine bir kez daha biz biriz diyen Türk Silahlı Kuvvetleri aynı zamanda düşmana da biz de buradayız, tükenmeyiz diyordu. Her ne kadar bu mesajlar kalbimize dokunsa da tabii ki en temel arzumuz asla bir çatışma ve savaşın yaşanmamasıdır. Şu an dünyanın içerisinde bulunduğu karmaşada bunun umutsuz bir istek olduğunun farkındayım. Ama umarım bundan sonra dünyada tek bir savaş ya da çatışma dahi yaşanmaz ve hiç kimsenin canı yanmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerle bana destek olmayı unutmayın.